Дороолорун, мин аатым Гаврил Чемоханов диэн Верхоянскай куораттан төрүттээхпин. Ура хоту дойдута диэтэххэ бары бииргэ кэлэн сылдьабыт. Уонна аймахтарым бары манна бааллар. Ийэм хаалбыта, оны биир кыра племянним хаалбыта диэххэ Верхоянскайга. Бииргэ төрөөбүттүлэр сэттэ оҕолор. Үс уол, түөрт кыыс. Кыра хотон үлэтэ, хаайыс өттүгэр чааһыгар үлэ постоянно баар этэ, билэр этибит. Верхоянскай орто оскуолатыгар үөрэнэн кылаауна бүтэрбитим, 11 кылаа барытын бүтэрбитим. Ардыгар Амма спортивный оскуолатыгар тиийэн дьарыктана интернакка олоро сылдьыбытым. Онно Николай Михайлович Давыдов диэн аатырбыт улуу тренерыгар тиийэн дьиэтигэр олорон билсэн турардаахпын. Оскуоланы бүтэрээт Санкт-Петербургская академия физической культуры имени Петра Францевича Лесготта тустуунан дьарыктаммытым. Уонна үчүгэй диэн тренер будет үчүгэй этэ. Петр Васильевич Портнягин бэйэтэ төрдө Чурапчы Верханскийга олоҕун биэрбит уоллаа дьэ. Билигин Верханскийга бар. Билигин история физкультуры и спорта Верхоянского района диэн аны аатырдан уонна кэҥэтэ сылдьар. Ийэм холобура аҕам кытта тэбистэнэр этэ. Этэргэ диэри горячая кровь дьонноро буоллахтара дии. Ийэм буруйдаах буллаххына бэйэн эпиэттээ диэн булааччы. Кэрдэхпит мэлик булааччыбын. Хөп энни вас кистээбэххэ этибин. Онно өйүм ханаам атын оҕус булааччы диэххэ хөп. Книга ааҕаммын дуу, хайда ол сэлбэх книга ааҕар этим хөп. Онно постоянно фантазиям киинэ бэрт булан онно манна тыккыр оҕойдоммун эмиэ бары онно кыналлара буолуо дуу диэн ханнык эрэ полюс холода диэн өйбөр киирээдим баран Верхоянский полюс холода аахпат этим олоро диэбит атын полюска диэн хайынын буоллун халааскалаах таҥас халын хап мунньан рюкзак ас өйү уктаммыным дьогуда хааман барааччыбын ханна бардын полюс холода бардым нечи ханна ыраах постоянно путешествие оннук кэлии барыы хырыы курдук кыра бар Ыарыым аата буоллаана термальная хроническая почечная недостаточность диэн. ТХП. Аны билбэт буолла. Билигин турукка уже бартын билэбин. Кимнээр үчүдүк медика профилактический үлэлэрин барытын билэбин. Дьоҥҥо кытта советтан хас да буллаҕым. Дьэ уже олин буллааны опыт бар. Яханада. Эти ыарыы буллааны үс төрдүс уже хакаларга де бар курдук. Каждого, у каждого третьего, четвертого дииллэр. Вот, Тымныы дааны аны бары эр дьону буччуттарбы тымныыга киирэн холобура мин киирээччибин ууга кусула переохлаждение хемир баар этэ тымныыга холобура ол аана билин сидушка баар бутта билин оннук бай хуох булда таба тыа баарлаан хуох булдаттан олорон айыллаан эти барыта хаддара биэрби пыһылаах уонна уон үс сыллаах эти Алдан өрүскэ переправаҕа уолаттар булан хапсаайдаан бараммыт ууга киирбиппит. Онно переохлаждение булбут эппит. Ону ол өр баайам тэмэх хаһдьыбытым. Бэйэм самолечениені дьартынартаар дьэ. Дьартынар булдаан дьэ. Дьарыкка теманы илии матаан көтөҕүллүбэт булаабыта. Эмискэтчэ. Үһүс этээскэ нэһииччэ тахсар этэ. Ону бэйэбэр ыйтар була. Хайа бу туутта халда хайа туох булдум диye. Ара тымныйбыппын быһалаахтаан. Ону күскэ ыадьыбыппын диэн өй суох булда дьэ. Онно ол курдук балтараа ыһарыттым. Атаҕыма кастан киирэн барда. Муннугуттан хаан кэллэ. Аны кэллэ диэн тохтообот. Ол били обычно били халпикканна баттаамыран баатанан ньээс тохтуурбутта. Кэлэ турар олох. Хастан олох маннык баата хастан халпикка тоҕустулуру хааным бүтүннүү баран халыйаалаах. Онто ыксааммын балыыһаҕа тиэбин. Бу аллахай булдак баалыста көрүннэ. Оны бастаан муннумун көрөллөр. Оны те билен блин босуета хабар кылаастыра. Уотна оҕустарат закупорка оҥорбуттара. Курочка оҥорон да хайдах улахан ба баатаны бэрэбээскэлээн хабаашпыттара. Тоҕустулар хаанна халдыбытым, онтон УЗИ көрбүттэрэ. Дьонно биллибитэ. Бу ки бүөр тохтаабыта эбит. Ол бүөр тохтуур, онтон депрессиялаан хайаан баттанаалабын. Ти балтараа иһигэр осложнение барбыт эбит. Онтукуй бунан холобура бэйбэр дьэ өйдөбө пуллаан Ото ыдьан бараммын эмискиттеп олох атахпыттан икки атахпын хуохкана аспыттым. Депрессия улахан күстээх киһи ханаатын көрөрө ол кэлтэ. Ол кэлбитигэр холобура ханаам күйө ду хайдах да диир курдук утарсат киирэн бардаҕа дьэ. Бу курдук табыллыбат эбит тугар гыны хана баара эбит дьэ. Кынан баран ханаам күйө үс хыл тоҕур үллээтэ. Оннук. Переработка була барт анализтаан хайаан туу гыны қойбу. Эмискечче инвалид буолаллым. Бастакы группа биэрдилэр. Эмтээн баарынан баар. Просто бэйэм өйбөр. Эмтииллэр, манан тэспиттэрэ холобура дьэ, монньулар. Блин, тымырга тугу иһимэллэр булда дьэ. Проводтар иһимэллэр, онон хаан хүрүөхтээх. Манан тэспиттэрэ түспэ. Балыга бир неделя, 2 неделя кудыхаппытым. Реанимация 1 неделя, онтон таһараллар, общий булана. Те ый кудыхаттым. Уопсайа. Онно манна шланга кэтиттэрэр булан ол катетер диэн кэликэ билбитим. Хаан хүйдэллэр эбит, ол диализный тук холбуллар эбит. Оны бу хаанын организмынан хуян таһаран аппарат через хуйулдар эбит. Иигин барбах булалар. Холобура, бастыгы бүөрүн хуох үлэлээбэт насос булдар. Ол хааны хүддэ хайаан ырастыктааҕын хороҕун иигин тух хабаргаар, холобура, мочевойгар. Ону кой хуох булан тарҕаппат булан эккер барар, хаанга. Хааны киттиэрэ, соответственно, шлак үөскүүр, ядовитый шлактар организмын он такой өлө хаалар. Урут онно көрөллөр этэ, холобура. Билигин эти медицина иһин хардылаан бэттэх кэлбитигэр холобура тохто урут да хуох международный европейский өтүттэн блин хакайрыгар еще спокойно ылы диалия. Онну кэтиксэн хааллым. Аҕыйах 5 сыл анараа өттүгэр дьэ хайдах устук оҕус балаһыанньа буолуо. Хаддар эми удачно түбээн хаалдым. Уонна буллаана ол Нерюнгри тиийбитим ылаҥаарыгар киэн эмтэнэ сыртахпына манна хорох кэлбитэ. Аһаҥа диализный центр аһылланар илдьэ. Оо, дебет эбиттем булда. Хакка хэригэр тиийбикке дьонум чугас аттыы баар буолбута. Бу ылаҥаарыгар холобура ол диализный гыхатаарам мен чугас дьоннорум диэххэ кыра хаддара хайдысыы ыраабыта харахтытта табаарыстарбыттан чугас дьоммуттан Онно күстээх толкуй барбыта, бэйэҕин тиийиэ гынан кэлбитэ. Ол баар этэ. Кистэбэххэ наада. Тоҕо оннук үөскүүрүй, холобура? Барытыттан халайаала. Бу илиигин маны быһылдар хайылдар. Холобура бу мантакай билин бу билин удаляйдаабыттар. А так бу мана химелдер була. Мантакай көстөн көтөр. Киһатан көрбөх була бастакына. Онно хобутаан хатаан товарын хуох аттыгар бэйэм бэйэҕэр хатаарын токуйдугун. Дьэ бугудук кэбилэммит олохтоох була хаалбыппыттан кими буруйдуубун диye курдук. Оны эбээ ким эрэ буруйдуу ханаада. Ону мин хаддара ким да буруйу суох була дигин. Токуйдаан кэлэбин. Мен хаддара логично токуйдаан бэйэм буруйдаахпын эбит. Оны буолохто бэйэм хаддара гынан. Оны ханыыбын. Чэ буолду диибин хэп. Хасын өйүн холобура чэ өйөн айан хайдах диэбит Дьонтон зависимый булала. Элбэх киһи катар була холобура. Быраастар кэлэн барман этэлдэр, хөбүлээн биэрэллэр. Ону ханыыбын ора хөпкө этэллэр ылынааччыбын. Онтон сыы этэллэрин сыы этэллэр диэн обычно баран иһиэххэ табахтыахха бэйэм табах таппаппын аргы испэккэ булар Оны химбыга жахаллан холобура. Соһуйан хааллаам дии. Соһуйан хаалан бараммын токуйдуубун бу хайдах булуохха хөбүй диэн иннибэр хайдах булуохха хөбүй дьомму кытта чугас дьомму кытта хайдах булуохха хөбүй диэн толкуйга көтө түспүтүм. Уонна буллан эти реанимация киирэн баран соһуйа буллан манна киһи өлөр, иннэ киһи өлөр. Онно токуй бөҕөтө түстээн бу аллахайга кэлэн тиийэн хааллым диэн. Дальше хайдах буларбын диэн токуй бөҕөтө түстүм. Неделя курдук реанимация хапытым. Быраастар кэлэн консилиум оҥороллор, бу киһи хайдах поправка баран эрэр дуһуох диэн оны истэ барат. Бүтүн манан иҥнэлэр, шлангалар иигин хаалан дьиэ курдук тахсаатар, бэйэм турбаккын. Уонна буллан отун хотору укол берилдер, өйгүн хөтүрөтөрө төттөрүтөннөн кэле кэле. Ону муну төйөөн ыла баттата баттата сытта сыт булагын. Йону кыдьык күскө куттаммытым. Туора бу булла кыдьык туора кэһини токуйдутар кэм кэллэден. Онно баар эбит диэн. Онтон үшүө буллум иккинчи кэнниттэн общий палата таҕыстым. Уонна буллан ол общий палата буллан эми хаҥа тегине аттахпына то дьоно кэлэлэр була ди ийэлээн дьонум табаарыстым уонна бары блин ытымныйбыт аһанар бултар ди аһанар кэмнэргэр булан мин наоборот баттатаайалар этэ дәбе депрессияламар хаттахпына срыв булбута күскэ олох истерикалаабытым такие кыдьыгатар ытаатаана блин дуота хымныыр диэн де. Китайский ролик ыпыттар этэ. Мелодраматичный военный ыпыттар этэ. Аҕалбыттарыгар оны көрбүппэр оны хаддар тугара задевайдата де. Тугара бар эбит ол дуобар он кому куду хадю. Он тугар туга барда. Просто нервнейдетим, просто ытаатым, саралаатым ай, истерикалаатым аккам. Эһи тохума бүгүн ажатаастым, оробун күндүрэ кэтээстим диэбит. Онно олоҕун халыбарас булаабытым. Чаас аҥаара курдук оны истерикалаатым, кэлэн барастар уккуллаабыттара, медсестралар уоскуйдум. Ол уоскуйбар булааны дуом эми уоскуйда. Андара. Дьон огу токуйдан кирен бардым, хайда кулукмун хөбүйден. Ол кемтен ағламыда атын олох. Осон олохко бээн туох тем баады. Бээн өйдөбүлүн буологу хайдах өйдүргүнэн кем келлер эбит тебе кара. Миха инди келбите холбар. Оны сыллах ырыны кеттегелте, оны 3 сыл токуйга бирбиттире диегут. Хайдах олоркон хөбүн тугу туолах курдук бу олого атаараган хайдах тоосун. Эти агабыттан келбите Или или. Или еще ки булар, үлелиген или булар, то ки булар тарсат. Оянабыз чечим конкретно. Туу то так оянабыз эре болчу. Оны туга ден тугу ден токуйдачы. Туга ден тугу кайдакы бэйберер ду, жоңго ду, ошону токуйдан керек мана. Боло косу эддебил тугу ден бэйбитте. Кен токуй көтөштүн, аны калипте. Конечно, государство көмөтө пенсия бар, инаранный послаблениялар бар булактыр эди. Холубура тибе кула дендер. МК оннук маннык эми киһиген эр киһиген хана оту саан толда кредит хамагарага аддара булухун камсы хамагарага эдер жакпыттан тохулар камсааны билбекки булдар онну уже бизнестан каян кабикки булдар оны туту жарыгынан ошебаты жартынан истякпин ол курдук жака булар онно же ол токуйун булларна тухагылар спорт өттөн кире хадин токуйкалар интернет бар өмүр көшү обрата тына калыр да любой өттүгөр колу бар бу хакайригер хук паяны Россия хук паяны билдим. Хеп андойдуга мегурдук жоннор баалдар эбит, уонна бу күрөхтен бэдрингете түмсүү оңороннор күрөхтен жон булалдар эбит, киһи булар эбит колу бара. Оннук билбитим депутаттар баалдар эбит, бэдрингете Испанияга, Италияга үддүк чиновниктер баалдар эбит, трансплантированныйдар. Бу бүйөр олордааны, хүрек олордааны, тыңа олордук жоннор баалдар. Мен спортивный колу бара кыйларым ыараханны кэлбиттэр. Бастыкы Польша барар бар булан бидде катчы хогада. Аны эти көрүн дем бар хеп. Бары билелер булу Паралимпиада дем бар. Паралимпиада агаяк көрүн кирер. Оны бу чемпионат Европы Италияга тиемен 2 место будум. Соочубайты каны бирок дискыбын барган эме 2 место болду. Оны буланы Польшага хетте медаль алып де ол эме соочубайты. Диализник эдекпине. Ыарахан булла. Ол диализный тоқы процедура хаджамын. Здоровье олы хугата калбыт күчтөр биден тиен. Хетте медаль алан калбыт. Экке кыһыл көмүс, өрүм көмүс, оны бир бронза. Ол кэлбитин кэнитте Москвага институт Сеченова тиен. Тойоннор көттө көстөн. Кайдак мандык бу күнү кайдак тибикен бартан топростан ыйтан тураннар. Кайдар интерес бар бута. Спортивный брастарын кале интереге биттире. Кайдак мандык жартымы кыныйду, кайдак то кайдак местестин деп. Оны мен хук, тон обычный стадион туймада жан жартыначыбын деп бир соёлдор. Оны хук бузагы. Просто урку хабытнан тен экретен фүрентен бардык кайталап бирет. Экетинче он сылактан он экетинче он эттеге жери диализге харыттым. Ол диализге жартакпына он этте хыллакка трансплантация соочубайта көрүптүр. Ол эгер буланы бес жыл диализге, онтон ыла бүйөр олоптура. Аны бүйөр буланы өлбүт жактар, кенен бир жактар. Трупная трансплантация. Ол чүш атын эпеттер, бияка конфиденциальная информация дебиттер. Оннук би иккен мен, оны бир нюрба болу бар. Константин кенеха би тиксен калдым. Осы алта кейттен табыттыр. Теми везение ди ханада. Любой кетип өспөп болду. О алта кейттен колу бир би кейт өспөп теми үйөттен тогор бир делбеби курдук хана бар. 5 жыл устата диализге хаджар боламын күн өрү өрү ологом кылгасыта. Оса неделяга эти күөт күнүн мәлі баргаяр курдук күнү. Ол күндөргө холор диализ ылар күн бар. Специально кейөттөр баратчымын. Күнү сүттөр арыч активный дыбын. Онтон булланы тиен диализ ылыбын. Хасы күнү көрөме хатая күскө. Здоровье мөттен калдар, ата касап балдар. Эди гуде 5 жыл тогору. Ологом аңарын ол 5 икки аңар хыл дегут ахама активный эте. Ол кем успеден олруханада, таппиханада, катчөдүрүханада, жогун ахатыханада дегут. Олин Тугара тиийбэт, постоянно депрессия баар буолла, баттанааһын баар этэ. Онтон ити бүөр олордубуттан кэнниттэн уже полноценный киирэн халар чувствуйдаан ыламмыт. Каддара олох амтанан олох күскэ амтайабын уонна олоруомнаан кадар күскэ. Оны бу билиҥҥи хас биирдии күммүн олох на вес золота эттеги. Олох китылын хата эппет холобура олох күнэ-күнэ дьоҥун таптыы дьалан, дьоҥун көрө дьалан. Кыра оҕом баар холобур 9 ыйдаах, 9 ыйдаах оҕобун көрө көрө олох махтал диэн. Инбилит булар кэммиттен тостулар ива барбыта. Болуға хынылы ханады, болу қолданын күндүкей улу ханады, оны эбет ие элэхтек олору ханады. Дьон өтө түспэхха улахан куһаны аҕалбахха, нохолор эти агрессия туунан кэпсэтэхпинэ бэйэм инник агрессивный туара спорный момент булдан онтон бараһатыбын. Ту болохпун туспа туттухпун баҕар. Итиигэ охсууга куһаан кардырга олох тарисыппын баҕар баппын. Түөдөн хаастан уже хаасараппыт кеме. Бу хаастан хаалбытын барытын үтүөҕэ үчүгэйгэр аныхпын баҕарабын. Дьоҥудан тен хөбүлүөмөтө мээлэ бэйэҕитин ыһыктына тарҕата сылдьыбан тугар үчүгэй оҥорон хаччы кэлэр бүтэр күстээх хана оны күстээх дуа үс кутун сайына сайда турар булан дьоҥу үчүгэй оҥорор булан ол баар биир хаамы киһи туруга диэн болохко. Эн бааста истин болҕойун уонна улан хыны курдук бэйэҕэ терүсүн күскэ олунайын этиэхпин. Бастаан телевизорган көстүбэт буллаан холобура. Отугу көрөн, туораттан хыналаан уже. Кэнниттэн, конечно, профессионализм көстөр дии. Хаддар тутуп, хаттуп. Бастаан онну кух буллаан. Ол хаддар телевизорга бэйэбин көрөн барамын, соһуйу боҕото. Ол хаддар ударган олом. Кынан бара испер хайгыбын. Дүшү дебара не битте. Ол онтон барбыта бүтүннү. Дьоҥҥо көмөлөһөн, благотворительность усунан өйбөр хадак киирбите дьэ. Миэхэ көмө оҥороллорун көрө-көрөбүн хаддара хүрээм ыдьарыта. Блин, и так куһаҕан булла дьэ. Мужчины не плачут булла дьэ. Олен таска көтүрбэххин. Олороҕун уонна кытаанахха атык хаддара туттам олораан диир. Оннук баар булааччы. Ийэм кэлэн ытыыр, кэргэним кэлэн ытыыр, ол күскэ баттыыр этэ олох. Төмө дааны блин өйдүөх хайппына, чүчэки, чүчэки. Онно уолаттар кэлэн холобура табаарыстарым, аймактарым кэлэн тугар биэрэ тыыллар уонна буруйдаах оҕолор курдук олороллор этэ. Ону мин ханыыбын. Ол онно блин өйдөбүлэ хуоппайта кадар сыаныспытым. Көмө оҕор буллахтарына кадар атын оҕор буллахтаабыт кадах дьаабыт. Онтон кэлин бэйэм инбэлиит буламмын ол хайысхаттан көрөммүн көмө кими хара оҥорук та баҕарбыт. Ол курдук бэйэм доҕотторбор көмө оҥорон киирэн барабын. Мен информационный этэ баста. Бэйэм диализник буламмын бугу хаҥа кэлбит дьоҥҥо холобура үллэрин биэрэртим. Курдуккунун, эти курдуккунун. Онтон улахан киэн хирке тахсыха диэн булта. Предпринимательдер кытта кэпсэтии барбыта. Концертга билет ыламыт. Оны бу кыдьаас дьоҥҥо, кыргыттарга, инбэлиттэргэ основанан билет концертга. Хатан ылба кулактар эди, хатан тиийбэ кулактар эди. Оны билети волонтердары булан специально идден агалаан биэрен диэн курдук. Билеттер босхо биэрен. Связующий посредник курдук булалар. Ол эми өлө эбит. Кэники билбитим. Бары хөбөлөспөттөр этэ. Оны бу хөбөлөр дьоннорго холобура хайдар гынан би туу бириэхпит взамен, туу биэрбэппит. Киһили просто махтал диэхпитин хөп эбитер булдаана бу ханнара ча блогер быһытна кимере көддьөн. Онно өсө блогерин булбатах булдаан. Блогердер көмөлөн бу кеми көмөлөстө бааста бу кеми хоруйонду мактаныан да диэхпит. Билигин дьон махтала туохта курдук тэннэммэт. Оны хайыннары ханада хаяндан күчтәхтә күледи ханада яхны. Билигин холобура үлэ хамнас боҕото була турар. Политикаға да килбитип холобура же. Онна булдан иннивердан политика кире хатымета тоға жетекке ити хайысқаттан үле дирге ордугы. Төкөдү мә болуптан холобура политиктер кытта эне токудур бактан бу жоң үшүй оңорук хептеган. Билинге турук диализниктар некоммерческий организация арыйбыппыт, оны председателіне турбут. Ола битер будан бараларын төмен олоробут, диализниктар, онна трансплантированный органдар чоннор. Информационный өттүн көмөлө, юридический өттүн көмөлө, үле булан бирек кайыптагы. МТБ булдан, такси тибе булдан. Оксан кандыгар кайыскага тугар проблема бар булдан, он бар теңге бар сыргы. Үшө үле барадыр. Олен сулаты ханада, өссө элбэх киирэн куттамакка үдүг үөрөхтениэн наада, кимер спортунан жарытыгыран андой дугатен билдиэн наада. Эти барыта баар эбит, Тиийэ хаһыбабыт, уга хаһыбабыт, оҥоро хаһыбабыт. Дьылын иһитээр гынахына, бүгүн 100 дьыла бар булдан хадда хитиэхтэхини. Киирэн тахсан. Дьон араас булда, же. Дьон хороҕор тоҥоайык булар, ким эрэ киһини үөрэтэн баран. Миэхэ оны күн дьыл уһуну наатого. Оны хуохтааны диир курдук. Бүгүн оҥоруктаахпыт хасын оҥор уже хаддара. Онтон бэйбэрник туруор аспытым кыл туруга хасын уже кыллыбат кынан баран кыллар булда, же. Это просто бэйэм стереотип курдук оҥостаспытым. Оннук биир түбэлтэ бар үчүгэй холобур Айсен Сергеевич Николаев кытта бэйэбит таптыы президеммитин кытта билсиһии буолбута. Киниэхэ хайаан биир вопрос биэрэбин диэн блогердар аттарыттан встреча оҥоһуллубута. Минздравка онно кэлиэхтээхтэр этэ. Мин онно эмиэ баар буолбутум. Ону бэйэм вопроспун биэриэхпин сөп диэбиттэр, сөп диэбиттэр организатордар. Онно кыайан вопроспун биэрбэт хаалбытым, тоҕо диэтэххэ улахан режимнарыгар, блин, график работы ханан барыахтаах, кэлиэхтээх, онно успейдээбэххин диэбиттэрэ. Туох быһаачпыттара. Ону мин хайдах оннугуй диэн, эбээт олох вопрос биэриэхтээхпин диэн. Кэтээн кэтээн барамын. Оттон туох сиэхпиний? Күүрэн киирэн бараммын ол бүтүүтүн хааны илиититтэн харбаан ылан Айсен Сергеевич дороба маннык-маннык киһибинин бериппин баҕас истии диэн ыҥыран ыттым. Но бу туораттан нучча охраннига кэлэн успейдээбэтэх этэ. Аны инник киирэн тахсан хаддара бэйэм диэки внимание тардаммын үлэ тахсар интэ. Үлэ уонна дьоҥ үчүгэй оҥораан. Дьоҥ үчүгэй оҥораан диэн билин бары хайп дииллэр, бары кимиэхэ эрэ уруһуй дииллэр. Миэхэ боростуой, ини бие тарҕаппатахпытына, ини кэпсээбэтэхпитинэ, итини үчүгэй видеону уһулбатахпытына дьоҥҥо хайдах киирдэбити, дьону хайдах побуждение хайдах оҥоробут кинилээххэ хайдах уһуннарабыт Ох, эбээт уолуохтаахпыт, эбээт көдүрүөхтээхпит, эбээт үчүгэй киһи дууһатын таарыйар видео оҥорон көстүүгэ баар буолуохтаах. Би олохпут киинэ курдук бэйэтинэн. Кимнэ бу олох киинэ этэлдэр күскэ охсор диэн. Ким тулуурдаах ол тулуйар диэн. Ону биэрэ сатыыбыт. Дьоммутугар оҕолор да бааллар, кырдьаҕастар да бааллар. Хайдах да ыараханнаах буолар. Тулуй, иннин диэки хааман ис уонна чаҕылхай киһи булан хаал диэн. Олоххо барытын амсайыахха наада. Барытын олох тутан көрөн, иһиллээн көрөн. Ол булла киһи диэн. Балыктаан, табаарсыгыта тэҥҥэ сылдьан, бэйэм бу ограничение по здоровью диэн суох буолуохтаах. Ким хайдах күүстээх аналаах, ким хайдах тахсар, ким хайдах өйүнэн ханаатынан ылсар, ол эрэ киһи күүстээх буолар, ол эрэ киһи чаҕылхай киһи буолар. Онон дьоҥҥо бары этиэхпин баҕарабын, кытаатын, уонна бэйэҕитин өрө тута-тута иннин диэки хайдах хас суох хааман иһин. Биир олохтоохпут. Ол биир олохпут.